Ponena kuti ndi mlandu wa munthu amene wapezeka ndi makala kapunthabwino wachabechabe, jaji sanachedwe waperekeratu chigamulo pompopompo mpaka natuma 400,000 kunena kuti alipire ndithu apo ayitu ndende ikuitana. Koma akakhala chitchola banda, akakhala chimwendo, akakhalanso anthu ena ake aku DPP amene anamangidwa chifukwa chonena kuti ndandale nde basi belo mpakana. Zijati makamba zija zimene zati kundendetu kwa anthu osauka. Ndabwera ndi nkhani pano yomwe yachitika kunchewu, ndipo nkhani imeneyi ndi nkhani yomvetsa chisoni, chilungamo sichikuoneka bwinobwino pamene chikuyendera. Ndi fotokozi motere kunena kuti kunchewu kunali bambo wina wa zaka 38 yemwe dzina lake ndi Devi Kanyama. Devi Kanyama ali ndi banja lake, mkazi, ana komanso ndiye kuti amayi ake omwe ndachikulire. Nawo kukhala mamuna ndi kuti asamale banja lake komanso asamale amayi ake. Ndi mmene sachuma zikuvutira napezeka zonena kuti basitu tisangokhala manja lende wabwereka njinga kuchoka kwa nzake yayi ndikaotche makala ndanakaotcha makala kaya ndikuti kupezeka zonena kuti basitu wanyamula makala ake pa njinga ichobwereka ya nzake yayi tizipita mwina tikafike nawo kaya ndikunsika kuna kulikonse kumene tingakafike kuti tipezeka ndalama kuti tithandizire kunyumba kuja amayi imene alili palibenso amene angasamale mkazi ndi ana onse akuyang'ana pa ine ndithudi. Basitu akuyenda ndeyoti panali pa 7 mwezi omwe unowu kwapezeka zonena kuti basitu akumana ndekuti ndi anthu ogwira ntchito za nkhalango aja amayang'anira nkhalango amata forestry. Basitu apezeka zoti anthu amene aja kungwira iwe makala amenewa matumba awiri amenewawa uli ndi chilolezo chake uja kuti ndilibe chilolezo, ndilibe zina chilichonse ndichitenga kuti chilolezo inedana. Basitu kumugwira ndikumumanga ndithudi pakana ndekuti tinokupita naye pachani pa court. Nawo wakhala ali ku polisi all this time kufikira ndekuti pamene wagamulidwa I think leloli wapezeka zonena kuti kumeneko kunchewu kuchatu agamula zonena kuti kunali court la nchewu makamaka iti ameneyo ndekuti magistrate Pleasant Sijali, judge Pleasant Sijali wapezeka zonena kuti wagamula kunena kuti Devi Kanyama chifukwa chonena kuti anapezeka ndi makala amenewa matumba awiri amakala amenewa akuyenera apereke ndalama zokwana 400,000 manayo kwacha pompopompo ngati akufuna zonena kuti mwina make atulutsidwe apo ayi ndekuti chilango chimene chikutsatira kulephera kupereka ndalama imeneyi akaseweza kundende chaka chimodzi. Nawo kuchoka pa 7 April kuzafika leloli ndekuti pa 20 tingathe kuona zonena kuti pangopita masiku okwana 13 days, masiku 13 basitu iyeyu walandira chigamulo ndithudi ndipo watchajidwa ndalama zimenezo 400,000 malawi kwacha apo ayi ndekuti chaka chimodzi ali kundende. Amayi ake achikulire palibe amene akusamala zimenezo, kaya afa kaya apanga zotani jaji sizikumukhudza kaya ndani alibe nazo ntchito, aona kuti apanga motana amenewo. Akakhala mkazi ndi mwana kaya akhala ndi kaya adzipanga chani, kaya afa ndi njala, kaya akhala ndi masa zokhaokha zaka zimenezi alibe nazo ntchito. Jaji alibe nazo ntchito, wapeka chigamulo basi penepopo. Palibenso zokambirana ya chimenecho ndi chimatcha chilungamozo, justice imeneyo. Justice system chilungamo chathu kuno ku Malawi ndi zimenezo. Ndeti kwana tizitsata malamulo nanga uphwanya malamulo sizikumukhudza jajiyo. Ameneyo ndi zonena lino basi tu. Akaola kaya nkundende komweko, akaole komweko ndithudi. Rot in jail. Alibe nazo ntchito. Anyways makaya, njinga ija poti inali ya nzake wa amene Devi Kanyama anena kuti amene akusuza kuti mwana wake ndo anjingayi apita akatenga njingayo ku forestry. Matumba awiri amakalawo atumizidwanso ndekuti ku forestry. Kodi matumba amenewo kodi akapanga bwanji akangwanyenya nkuwasiyapo kapena mwina mabwana akatenganso matumba aja ndikapikira m'manyumba mwawo. Basitu nanga mabwana ndi mabwana atu iwo ndaino ake a forestry ndi akhozotenga matumba aja ndikapikira palibe vuto simungauze zochita yayi. After all ni ndani amene adzikaona kulibe makamera amene akachambula kuti matumba apanga nawo zotani, nanga matumba amene tingatola akawakwirira zibe ntchito zimenezozo kaya apanga nawo motani. Basi iwo ndi amene ali ndi mphamvu, anasidwa mphamvu zoti aziyang'anira za nkhalango. Osadula mitengo ndi zoyipa zimenezozo, mukadula mitengo mukathira ndithudi kundende. Nawo iweyo muno wako anjinga akuti upite ukatenga njinga yako kupanda kutero ndi zoti njinga yabo maso ayilanda kaya apatsa forestry omwewo azigwirisa ntchito nkhani tu ndi imeneyoyo. Komano mbali inayi muzozonena kuti alichola bandaja analandira belo. Mafanzi ya ku DPP ija milandu yawo ija inakwililika yonse simadziwika zoona kuti zinatha bwanji. Muziwonso zonena kuti
achimwendo banda ajaso chimodzimodzinso zinaenda choncho basi iweyo poti siyo wandale ndiwopanda ntchito chilungamo nchosiyana pa khotito anakutuma nzoni kuti musakhale wandale ndani ifeyo ndife andale ndi tikhozo panga zicho chibe tingafune after all ndekuti na makhotimo kaya majaji wefe tikuzozoti mwawagwirira mwake ndi motero tingapatsa chane ndi chane kuti ino mwina mwake chane iwo apange zoona kuti ife zathu ziyende khani ndimeneyo makosana ndithudi Devi Kanyama wagamulidwa within ndekuti 13 days walandira chigamulo chake anyamatazi kwanje panopa ndekuti months miyezi opanda ndekuti chani opanda china chilichonse kuti kapena zikuyenda motani kumeneko zizi anthu andale amene kwani nawa chimozimozi osadziwika kuti zikuyenda motani and anthu andale after all iwo ndofunika kwambiri kuposa ndekuti ena ake iwo ndamalawi kwambiri kuposa malawi enafe ndachina Devi Kanyama akhoza ndithudi kuwiririka kundende ndani amene akusamala zimenezo palibe amene akusamala chabwino magaye menemo ndi mmene tikupangira kuno ku Malawi ndipono justice system yathu makhoti athu kumene timaonesa zoti chilungamo chikuyenda ngati madzi nde tikuwayendetsa bwino kwambiri kuposa ndithudi makhoti onse pa dziko lapansi ndipo kuno kuti lini majaji amene ali ndi experience yabwino kwambiri ndipo ndi majaji achilungamo kwambiri kuposa pa dziko kwina kulikonse the best basi timadziwa kutsata malamulo kwambiri ndipo anthu sitimachedwa nawo amayenera ndithudi adzigamulidwa wautali ku ndende magaye pansana pano mwamvesesete and ineyo and I cannot sit down and worry pansana pano that's it inuyo yes you have found your way kunena kuti no ndinu majaji komano what you have to know is malamulo sili kuti malamulo aziphwanyidwa ya everyone azipezeka zonena kuti no akulandira chigamulo kapena chilango just system chilungamo chiziyenda pena paliponse mofanana chisamayang'ane nkhope koma zomwe tikuziona papa magaye ndi zonena kuti no ena ake ndekuti no iwo ndopambana kwambiri kuposa ena ndemwaone no fanzi sizoti samadziwa kuti Devi Kanyama uyu kunena kuti no zendo upangazi ndikhoza mangidwa amadziwa ndane samadziwa kuti anthu amakala amatogwidwa amadziwa koma zile zinachitika ndechana analibe option ndipanga banja amwene ndili ndi amayi ndasamale ndili ndi mkazi ana ndasamale ndipanga bwa chabwino ndeba kuli bwino tunkagwidweru ndewo waphwanya malamulo Devi siringakuyikire kumbuyo yaya unaphwanya malamulo iweyo kupezeka ndi makala awo chani zimaletsedwa zimenezozo komatu makala awo ndi amene tumabwana omwewo awo akugamulawo akaphikira madzulo anowa magetsa zima basino tipanga bwanji takatenga nthumba la makala mukangophika mbawula pepetsani mbawula ndichoncho tu Devi I'm very very sorry so sad for you pepani kwambiri basi ndimene zimene akukhalira ndebe inuyo munaphwanya malamulo ndipo zimenezo sitingakuyikire kumbuyo koma timangofuna zonena kuti pamene inuyo mwalandira chilango chonche fast mwachangu chonche timafunanso ndakuti speed yomweyo itaperekedwanso kwa chimwendo bandaja ngakhalenso kwa chitcholaja ngakhalenso kwa fans ina yake yakudipi ina palamula ijeli milandu ina yake ijionena kuti pano simadziwa kuti zinaenda motani tikafuna mwina mwakeno zigamulo zawo atazilandira ngati alolakwa akasevenso ngati mmene inu mukasevera ngati ngosalakwa amasulidwe ngati mmenenso zimene akukhalira ndithudi koma pepani kwambiri Devi fajani after all inu ndinu Devi Kanyama zitotengera ndekuti no Justin Tech kuti abwerese no zina lanu kuti no fans zadziwe zonena kuti kunali Devi koma no ena awo ndi zonena kuti maina awo anapanga kalekale ndi anthu oti no ndamphamvu ndesi mungafananizire ndi inuyo zangwenena kukhala choncho basi chimenecho ndetu chilungamo makhoti mwathu mmenemo ayi musadengera mulo m'manja mwanu khoti likaweruza tili ndi khoti tili ndi malamulo amene amatsatidwa komano ndi zonena kuti malamulo amatsatidwa ndi zoona koma kwa Devi Kanyama yekha ndi anthu enanso m'makwalalamu amene akupalamula pete issues kungofuna kuti mwina mwake they just want to make the ends meet hangofuna hatangopeza kachakudya ka tsiku lalero komabe ngataphwanya malamulo ndi malamulo ndi amagwira ntchito kwa amenewo koma kwa anthu olemerawa ayiso ndi olemera kaya inu muyembekezeranso chani magaya anyways this is it my guy, this is what is happening and I wish it were different koma zomwe zochitika ndi zimene zizi
tatiuzani maganizo anu kwanji fine ndikuona ngati ndiusowa choyankhula tatiuzani maganizo anu mu comment section. Nimangofuna kunena kuti no zithu zomwe tikuziona pa screen patupo ameneyo sizotende kuti no ndi devil si dev ameneyo komano ndakapempha AI kuti atipangire zithuzizo kuti no tikhale at least ndi ma visuals tizitha kumaona zina zake mwina kuti no titsatire nkhani bwinobwino akuti